။ ထီထိုးထားတဲ့ တချို့မိတ်ဆွေများ ထီပေါက်ဂါထာရွတ်ဖို့ မမေ့ကြပါနဲ့။ မေ့နေမှာစိုးလို့ ပြန်တင်ပေးလိုက်ပါတယ်။ မနက်စောစော ဘုရားရှိခိုး သီလဆောက်တည်ပါ။ ပြီးရင် မြတ်စွာဘုရားက ရဟန်းတော်တွေ အများကြီးရဲ့ရှေ့မှာ အရှင်ကုဏ္ဏဒါနမထေရ်ကို ဆေးတံမဲ့ ကံကောင်းတဲ့နေရာမှာ ဧတဒတ်ဘွဲ့ထူး ချီးမြှင့်နေတဲ့ပုံကို မျက်စိထဲမှာ ပြတ်ပြတ်သားသား မြင်နေအောင် ပုံဖော်ထားလိုက်ပါ။ ပြီးရင် ဂါထာကို 28 ခေါက်ရွတ်၊ မတတ်နိုင်ရင် ကိုးခေါက်ရွတ်။ Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ kuṇḍadāno etena tissavasena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno Etena tissavijjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena tissavijjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena tissavijjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena tissavijjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena tissavijjena tathā me hotu sabbadā. Etadekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍāno etena tissavijjena tathā me hotu sabbadā. မိတ်ဆွေများ စီးပွားလာဘ်လာဘများ ပေါကြွယ်ဝပြီး ထီဆုကြီးပေါက်ကြပါစေ။